Tere hommikust kõigile. Näen siin palju tuttavaid nägusid. Huvitav, huvitav. Isegi Tallinna Ülikool on tekkinud siia. Nii. Minu kell on 10 ja minu kõrval kaadris aknakeses on Tiiu meres, kes hetkel on ennast mute'iks teinud, aga kui ta nüüd mikrofoni vajutab, siis me saame ka omavahel hakata tegema seda, mis on siis esimene selline algav üritus. Ja ürituse mõte ja sisu on tegelikult kasvanud välja sellest üldisest teadmisest ja poliitikast, mis Tallinna Ülikoolis on, kus inimeste vaimne tervis on esile tõstetuna jätkusuutlikkuse kontekstis, mis tähendab seda, et kõik probleemid, mis ka organisatsioonis tekivad või üldisemalt tekivad, on enamasti seotud inimeste enda tasemel olevate probleemidega. Selle tõttu on mõistlik kasutada seda, mida maailmas nimetatakse liikumiseks, iga inimene loeb, iga inimene on väärt ja selle tähendus lääne kultuuris on ülimalt oluline, eriti selles tähenduses, mis on seotud inimese heaoluga. Meie saade on salvestamisel, mis tähendab siis seda, et kui teil on küsimusi ja te kirjutate chatti, siis palun ärge kirjutage selliseid väga personaalseid asju, et eile solvas mind direktor ja tema nimi on see ja tema ütles mulle seda, sest kui ta on ära salvestatud, siis see jääb igavesti laulu või kirjan, et kui teil on tõepoolest personaalselt, ehk siis sellised probleemid, mida saab ainult nelja silma on rääkida, siis just nimelt Tiiu meres, kes on just äsja hakanud tegutsema Tallinna Ülikoolis nõustaja psühholoogina, on siis see inimene, kellele saata vastavaid meile, kelle käest küsida ja vajadusega kokku leppida millegi algus ja millegi lõpp, ehk teisisõnu probleemi tekkimisel selle kirjeldus ja siis ka arusaadatel põhjustel ka selle ära kadumine, sest ega siin nalja ei ole. Mu hea kolleeg, sõber ja vist nagu Garcia Marquez ütles 100 aastat üksildust, aga 100 aastat teadmist Tiiust on mul küll. Ja järelikult on ka põhjust natukene kulutada aega selleks, et küsida Tiiu käest, kes sa oled? Ja kuidas sa sattusid üldse valdkonda, mille nimeks on psühhoteraapia, nõustamine ja ka selline inimestega tegelemine? No küsimuses oli juba üks väga õige sõna, et ma tõesti sattusin. Ma sattusin kuidagi psühholoogiasse hämaratel asjaoludel. Aga ma olen sellise täppisteadlase loomuga olnud, nii et ma tahtsin minna õppima matemaatikat, aga kuidagi sattusin psühholoogiasse. Kus juures 2 aastat enne mind oli astunud sisse üks põnev kursus, kus olid väga põnevad noored mehed ja üks neist kandis nime Aleksander. Me vaatasime teie poole alt üles ja tahtsime ka teie moodi olla. Aga edasi ma ka ikka sattusin, sest tollal psühholoogi valmistati ette, aga ega keegi nendega eriti midagi teha ei osanud. Ja ma ka siis alustasin organisatsioonis psühholoogina. Siia maani ma mõtlen, et üks kõige olulisemaid küsimusi ühele psühholoogile on, et kuidas oma esimesed 10 tööaastat niimoodi üle elada, et
väga palju lollusi ei teeks ja väga paljudele inimestele kahju ei teeks, et mõned hetked tollest perioodist on ikka väga piinlikult meenutada. Aga siis 1986 professor Henn Mikkinil jäi üks kursus üle. Ja millegi pärast ta pärandas selle mulle, et ma mäletan, et jalgade värisedes ma läksin Piritale toppi kehakultuurlastele psühholoogia aluseid lugema. Ja sellest ajast saadik vähem või rohkem olen ma Tallinna Ülikooliga seotud olnud. Nõustamisega hakkasin tegelema kõigepealt õpetajana, nii tegelikult ei tohiks, tänapäeval see vist ei ole ka võimalik. Aga ma kõigepealt hakkasin õpetama nõustamist kooli nõustajatele ja siis pidin ikka ise ka hästi ruttu õppima. Nii et ma olen siin Tallinna Ülikoolis üle elanud need ajad, kui tudengid istusid kinnastes auditooriumis ja paksud riided seljas 90. alguses tuul ulus akende vahel. Väike katkestus ülikooliga seostes tekkis siis, kui juhtus Estonia katastroof, et siis ma liikusin vahepeal päris kriisipsühholoogia radadele, aga 96. aastast Euroopa praktilise psühholoogia assotsiatsioon soovitas tungivalt kõikidel sellistel ülikoolidel, kes psühholoogi õpetavad, viia sisse psühholoogilise esmaabi kursus. Et selles mõttes Estonia müksas tugevasti kõikide Euroopa psühholoogi ettevalmistavate ülikoolide õppekava. Ja seda kursust ma siis olen siiamaani meil ka lugenud. Ja mul on selline seisukoht ülikooli suhtes, et ma olen marginaal, et ma olen natuke nagu sees ja natuke nagu väljas. Et mu põhitöö on siis olnud praktiline nõustamine viimased mitukümmend aastat juba. Ma arvan, et ma olen kuskil 7000 pereelus nii või teistpidi osalenud. Nüüdseks on juba ka niisuguseid juhtumeid, kus ilmub keegi, kelle vanaema on kunagi käinud oma teismelise lapse probleemidega, siis on läinud 10 aastat mööda, siis on käinud see laps, kes on vahepeal suureks kasvanud mingisuguste oma probleemidega ja nüüd vahete vahel ka juba lapselaps. Ma arvan, et see on olnud väga õpetlik, et on olnud võimalik näha tõepoolest, et mis moodi asjad võivad kulgeda ja mida saab teha ja mida ei saa teha. Et tasapisi niimoodi on õnnestunud tarkust koguda. No see 7000 inimese privaatses elus olemine ja see vist viitab ka asjaoludele, et paljud sellised sündmused, mis inimeste elus viivad, nad kuhugi nurk seisu, kust ei ole väljapääsu, vaid olla isegi geneetilised, ehk siis kui tõepoolest põlvkonnast põlvkonda kantakse edasi selliseid reaktsioone, mis kohe ikka viivad jälle kuhugi välja ja sinna, kus on kurvem eluperiood, siis kas sulle tundub, et ongi inimesed kuidagi kahte lehte jagunemas, et osad saavad alati hakkama, et mis ka juhtuks, võtab inimene seda suhteliselt külma kõhuga ja on inimesed, kes kogu aeg satuvad olukorda, kus midagi kukub kokku ja ei saa hakkama, on see nii? Ei, seda ma küll ei usu. Ma arvan, et geneetiliselt mingisugune kalduvus ärevusele võib ju olla. Aga kui vaadata lähemalt, et mida see kalduvus ärevusele võib sisaldada, siis väga sageli kalduvad ärevusele need inimesed, kes on
vaimselt võimekad, sellepärast, et nemad suudavad ette näha, missugust halvad asjad võivad juhtuda. Kui mul vaimselt võimekust on vähe, siis ma ohtusid prognoosin ka halvemini. Ja nüüd, kui mul see ettenägemise võime on suur, siis ka valikuvõimalusi on palju ja kui mul on valikuvõimalusi palju, siis isegi kui need on head võimalused, mul võib olla raske otsustada, et missugune nendest headest on kõige parem. Kas see tähendab siis midagi niisugust, et inimene, kes ei ole piisavalt kõrget intellektuaalsete võimetega, ta ei näe ohtusid, ehk siis ta ei panegi tähele, et noh, võib olla väga terav olukord, mis võib olla kahjulik ja kahjustav, ja mis siis paradoksaalsel moel ütleb, et mida rumalam inimene on, et seda õnnelikum ta on või? Ma ei oska öelda, kas see on tarkus või rumalus. Et ma siin võimekuse all mõtlen seda, et osa inimesi võtab keskkonnast rohkem stiimuleid vastu ja suudab neid erineval viisil pakendada, nii siis kui mul on ainult üks taju, siis mul on ka olemas lahendus, aga kui ma suudan ühte ja sama asja mitme nurga alt vaadata, mul see infotöötlus näitab, et kui siit küljest vaadata, siis paistab nii, kui teisest küljest vaadata, siis paistab naa. Ja kui mul ka impulsid ajus liiguvad väga kiiresti, siis sisekõnet on väga palju ja väga sageli selleks, et kogu sellest mõtete virvarist mingisugune hoomatav asi teha, osadel inimestel on vaja kõnelda. Nii et üsna suur hulk minu tööd on nagu sellise squashi sein olemine, et inimene saab oma mõtteid põrgatada ja nagu ise endal käepärasemaks muuta. Mm-hmm. Aga kas siis ei oleks lihtsam omada avatari ehk e-meditsiini sellist tüüpilist trikki, kus sinuga räägib tegelikult robot, kes sõnastab lihtsalt sinu küsimuse ümber, no näiteks kuskil siin vähemalt selles majas koperdab ringi proua viirus, andestust daamid, ja proua viirus tahab kuidagi läheneda ja ma kardan, et äkki nüüd see app hoia teatab, et ongi kontakt olnud. Ehk siis ma kardan sellepärast, et äkki minuga nüüd juhtub midagi ja sellisel juhul ma tahan küsida, et kas minuga on hästi, pea valutab, köha nohu, mis iganes. Ja mulle kangastub juba kunstlik hingamine koos COVID-i tüüpiliste tagajärgedega, ehk siis, et kas ma selle küsimusega sulle näiteks, et kuule, et võta maha minu hirm, et ma ei julge enam isegi voodist välja tulla hommikul sellepärast, et ma lihtsalt tean, et ma jään haiges kohe. Et kas küsides sult seda, sa vastad mida siis? Ma arvan, et ma katsun uurida olenevalt inimesest, et mida see küsimus tema jaoks tähendab. Vahetevahel see küsimus võib olla väga praktiline, et mida ma nüüd tegema peaksin. Kas on parem kellelgi sellist kogemust olnud, missugune on siin hea lahendus, aga see küsimus võib ka olla küsimus elumõttest või sellest, et miks üks inimene siin maailmas üle üldse on. Ja kui üks suhe mul inimesega algab, siis alguses ikkagi katsun aru saada, et
mismoodi see olukord tema silmades on ja mis on see eesmärk, kus minust võiks kasu olla. Mingil kombel psühholoog on nagu tool. Kui on vaja istuda, siis võetakse tool, aga kas istuda selleks, et kurki lõigata või telekat vaadata või midagi muud teha, see ei ole tooli otsustada tegelikult. Jah, mis on, ütleme, psühholoogi eriala tüüpine positsioon on see, et olles küll nõustajad, ei saa psühholoogid öelda, et mine sinna ja tee seda. Pigem, nagu ma aru saan ka sinu jutust, see sama silmades nägemine, ehk siis tähenduse ümber käib see tegevus, ehk siis mis see tähendab sulle, kui sa kardad seda sama haigestumist ja kui see tähendus viitab sellele, et mul on kujutuspilt, kuidas ma olen juba kirstus, siis see on see, millega saab tegeleda sellepärast, et muutes tähendust ilmselt kaob ära mul ka see hirm või kaob ära mul see ka negatiivse tuleviku sündmuse ettekujutuse. Sellisel juhul ma võiksin vist olla rahulikum. Kas on midagi niisugust? Ma mõtlen nii, et igal inimesel aeg-ajalt tuleb ette neid olukordi, kus asjad lähevad nii puntrasse, et raske on isegi sõnastada seda, et mida ma tahan. Ja kui ei ole nüüd tegemist kliinilise või meditsiinilist sekkumist vajava olukorraga, siis nõustajad võib-olla kõige rohkem ongi vaja nendes olukordades, kus sellest ähmasest ebamugavast olukorrast oleks vaja tekitada mingisugune probleem, mida saab hakata lahendama. Et kui me oleme inimesed, siis me tahame, et on mingisugune mõistuspärane tegutsemisviis, aga kui ma ei tea, kus ma olen ja kuhu ma tahan minna, siis on väga raske midagi tegema hakata. Sest on ka hirm, et kui ma nüüd rapsima hakkan, siis olukord läheb hullemaks. Mm-hmm. Ja see on väga adekvaatne. No midagi niisugust, et lähed kontrollima, kas ukse ikka kinni panid, kontrollisid, on kinni, lähed eemale ja siis tekib mõte, et huvitav, kas ma selle kontrollimise käigus äkki teda lahti ei jätnud, lähed jälle tagasi. Ehk siis nii võib lõputult vist jäädagi niimoodi kõndima, aga nende probleemide puhul ehk siis oskus nagu sõnastada seda, et mis viga on ilmselt parem kui see, et ähmaselt öelda, mida ma ei taha, isegi kui on noh, keeruline öelda selgelt, mida ma tahan, siis see on igal juhul parem kui see, kui öelda, et ma ei taha mitte midagi. On see nii? Ja seda laadi probleemistiku tuleb üha juurde. Meil on Tallinnas üks selline nõustamist pakkuv asutus nagu Tallinna Perekeskus ja kusagil 10 aastat tagasi hakkas tekkima uus kliendigrupp, kes aina laieneb. Ja need on meie eliitgümnaasiumide eliitõpilased. Poisse tüdrukuid enam võrdselt, kes tulevad üsna sarnase küsimuste paketiga, et hea küll, et ma õpin ja ma isegi õpin päris hästi. Noh, põhiliselt sellepärast, et vanemad oleks õnnetud, kui ma koolis ei käiks, aga et kas kogu sellel sekeldamisel üldse on mingisugune mõte, mida ma üldse võiksin oma eluga ette võtta, et vahete vahel seal külje peal ka hõljub üks väga halb lahendus, et aga äkki ei tasuks üldse edasi elada. Et ma arvan, et tasapisi elu läheb nii keeruliseks, et
et ka täiesti mõistlikul tervel inimesel on raske otsustada, et mis minu jaoks on hea. Kas sellisel juhul ongi nagu abi sellest arutelust, et mida üldse heaks pidada ja mis on üldse elus väärtuslikud asjad ja mis on vähem väärtuslikumad asjad, ehk mille nimel üldse tasub pingutada, kannatada, ületada? Noh, ma mõtlen, et märgiline on see, et niisuguste arutelude jaoks on vaja mingisugust kõrvalist inimest. Et ma olen mõnikord mõelnud, et see on pentsik olukord, et noored hiilgavad inimesed käivad mingi mammi juures juttu ajamas ja et me nendega üsna sageli oleme jõudnud ka järeldusele, et seda laadi jutuajamisi võiks ka inimestel olla oma vahel, nii et üks teema on, kuidas leida endale see selline normaalne külakoda. Aga ma arvan, et üldse, et miks nõustajaid vaja on tänapäeval meil normaalsed kooslused, kus saab lobiseda oma enda mõtteid põrgatada, on jäänud väga väikseks. Perekonnad on väga väikesed. Mida vähem meil on sellised asju nagu klasskoolis, osades gümnaasiumides on ju juba lennud nagu selline väike hoomatav kursus ülikoolis, kus inimesed on omavahel sõbrad, seda rohkem tekib raskust enesele mõttekaaslaste leidmisel. Nii et vahete vahel nõustaja põhiline tegevus on katsuda mingit normaalset inimlikku võrgustikku tekitada enda asemele. Nõustaja ikkagi on surrogaat. No see ju kõlab täpselt nii, nagu arvatagi võib. Enamasti loomulikus olekus võiks olla see inimene, kellele ma saan helistada või kellega rääkida 24H lähedane inimene. Ehk siis lähedased inimesed ei tähenda alati sellist ühte inimest, vaid see tähendab ka võrgustiku ja mingis mõttes organisatsioon, ehk siis need suhted, mis on tööl, ei ole küll samad, aga enamasti tekib sümpaatiat, antipaatiate tasemel inimeste rühm või inimeste ring, kellega saaks nagu lihtsalt arutada maailma asju. Kas see läheb midagi sinna kanti? Ja see on just see asi, millest inimestel nüüd alates märtsikuust on üsna palju puudu olnud. Sest et ka Tallinna ülikoolis ma olen märganud, et sellised mitteformaalsed suhted inimeste vahel on pigem soojad ja toetavad ja kui nad ei ole, siis inimesed lähevad hirmus rahulolematuks ja kipuvad ära minema. Et kui mõelda, et mis pärast keskmisest tunduvad targemad inimesed töötavad sellisel alal, kus tuleviku perspektiivid on üsna ähmased, rahastus on nigel, oma võimetega nad võiksid kuskil paksu pappi kokku ajada, aga nad eelistavad olla ülikoolis, et siin peab olema mingi põhjus. Ja see hea seltskond on, ma arvan, üks väga olulisi põhjuseid. Sinna kanti ka lähevad ka need igasugust sorti uuringud, mis nagu viitavad, et ülikool on selles mõttes täiesti teistmoodi organisatsioon. Et suuresti on ta protsessipõhine, teisisõnu inimeste jaoks ei ole isegi mitte niivõrd oluline see läänekultuuris ülistatud tulemus ja võistluslikus, kuivõrd just see human touch või see võimalus huvitavate, toredate ja ka
mingis mõttes väärtuspõhist arusaamadega inimestega suhelda, sest et ta annab midagi rohkemat kui lihtsalt mingisugune atesteerimist kirjeldav, noh, kuidas öelda, järeldus, mis ütleb seda, et sa sobid sellele ametikohale. Ametikoht võibolla ei olegi kõige tähtsam, sest et juhul kui inimestel on ja sa puudutasid ühte ülimalt olulist asja, nimelt see sama mõiste resilience või säilne nõtkus või vastupidamine stressis toetub ka sellisele mõistele nagu tähendus, mis on minu tegevuses ja elus ja selle nimel, et ma väärtustan mingeid olulisi asju, ma võin kannatada välja kõik ebamugavused, mis mul on, sest tõele auandes, mis on täiesti arusaamatu paljudele inimestele, mis asi see ülikool on või milleks need ülikooli üldse vaja on, maksumaksed raha eest uurivad mingid raamatuid, kärpseid, ajavad mingit imeliku juttu ja meie peame neid ülevalt pidama, sest noh, mis nendega seal ikka teha. Aga see tähenduse pool on tõepoolest oluline ja ju siis ülikoolis ongi need inimesed, kes oma vahel suudavad teinedest toetades või üksteist toetades nagu luuagi selle mikromaailma, mis ütleb, mis mõte sellel kõigel on, mida üle 1000 aasta Euroopa kultuuris on hoitud nimelt ülikoole või alma maaterit kui väga pidulikuks minna. Aga kui see nii juba sellisesse teemasse läksid, nagu seda on suhted organisatsioonis, siis tõepoolest organisatsioonist lahkumise üks kõige kibedam moment töötajatel on see, et nende suhted jäid sinna sellesse majja. Mitte see, et töö jäi poolele. Ehk teisisõnu, meie ettekujutus on selles, et inimene kangelaslikult loob väljakutseid ja püüdleb maailma ajalooliste saavutuste poole, avastada Nobeli preemia saada, lahendada globaalprobleem, kliima tagasi keerata näiteks. Et arvame seda, et inimesed tahavad just nimelt selle nimel elada. Aga selgub, et ma lahkun organisatsioonist, kui ma olen sunnitud või ma pean või mingi muu variant, lahkun organisatsioonist kurbusega, siis mitte kurbus pole selles, et ma ei saa enam tööd teha, vaid kurbus on selles, et need inimesed, kes selles organisatsiooni jäid, on minu teine perekond. Ja ma tahan olla nendega, mitte aga jätkata oma maailma ajaloolist ülesande lahendamist ja täitmist. Et see ka ütleb, et organisatsioonis on, selles ülikooli nimelises organisatsioonis on hea, kui on sellised lapsemeelsed väärtustele, ideaalidele põhinevad inimesed, kes suudavad näha mitte lihtsalt puid, vaid ka metsa tervikuna selles asjas. Aga mis sa teeksid, kui tuleb sulle filosoofia professor ja ütleb, et ta kaotas ära elu mõtte? No ei ole Nietzschest enam mingit abi mul. See õnnetu eksistentsiaalne filosoofia, noh, see ka nagu lisab juurde vürtsi, et kõik on mõtetu, mida ma siin teen. Ja nüüd ole kena, ütle mulle, mille nimel mul on üldse mõistlik tegutseda elada, et kadus ära elu mõtte. Ma nüüd ruttu sorteerin oma ajus, et kas midagi sellist on ette tulnud ja mida ma siis teinud olen. Ja et see, kui mõte ja tähendus ära kaob, see tavaliselt on seotud millegagi. Et esimene teema on ikkagi, et mis on see lugu, mille käigus mõte ja tähendus kaduma läks. Sest tavaliselt me saame mingi uue kogemuse. Vahel on see võib-olla lihtsalt mingi paratamatus, mida me ei ole osanud oodata. Tragöödia, surm, fataalne diagnoos. Midagi juhtub lähedastega. Aga vahete vahel mingi kõrvalt nähtud kogemus annab teada, et see, kuidas ma maailmast olen mõelnud, ei ole õige.
Ja nüüd see lugu on kõigepealt vaja üles leida, mis selle olukorra tekitas. Ja siis saab vaadata, et missugune on see kontekst ja kuhu teda saab asetada. Ma arvan, et kõigil inimestel aegajalt on niisuguseid hetki, kus kogu elulugu tuleb mõnes mõttes ümber kirjutada või kõik oma kogemused ümber mõtestada, et kellel on olnud selline ootamatu ja raske suhte purunemine, kus inimene, keda ma olen usaldanud, on mu reetnud, et see ei tähenda, et alati oleks vaja mingisugust spetsialisti, aga peaaegu alati sellistes olukordades on vaja mõnda inimest, kellega seda lugu saab arutada. Et üks osa on faktiline narratiiv, aga teine on, mida ma sellest mõtlen ja kuidas ma tunnen. Oliver Sacks on öelnud, et me ju kõik hallutsineerime. Ta on ka ilus raamatu hallutsinatsioonidest kirjutanud, mis on eesti keelde tõlgitud. Ja kui mu hallutsinatsioon enam nagu kuidagi ei aita mul reaalsusega toime tulla, siis mu see hallutsinatsioon on vaja muuta. Aga selleks mul on vaja teada, et kuidas teistele paistab. Jah, et see kokkupuude mingi teise vaatekoha või positsiooniga on see, mis paneb tunnetama piire, esitab küsimus, et kas see minu välja kujunud arusaam, ettekujutus ja sellel tulenevad ootused on siis need, mis ongi selle olukorra nagu põhjuseks. Ja ma kujutan ka ette, et kui ma arvan maailma kohta mingil moel ja viisil, oodates maailmat sellised asju, et noh, näiteks, et ta peab õiglane olema ja õiglus on kõige tähtsam, siis seda mitte kohates ma vist sattun hätta, aga probleem ei ole mitte selles, et maailm oleks ebaõiglane, vaid probleem on selles, et ma ootan ebaõiglust ja õiglust sealt, kus seda nagu oodata võibolla ei saakski. Ja siis psühholoogi abi või tegevuse tõttu ma nagu saan jagada seda oma kahtust ja vastavalt siis sellele ka korrigeerida, kas midagi niisugust. Jah, nii võib öelda küll. Aga siin on üks huvitav asjaolu. Nimelt, kui sa ütled, et kõikidel inimestel või peaaegu kõikidel inimestel on olnud elusperioode või ka masendushoogusid, siis ma saan aru, et me kuulume selle 0,5% inimkonna hulka 7,5 miljardist, kellel ei ole sellised asju. Aga kas see nii on? Kuidas sa ise hakkama saad, kui sul on masendusperioodid? Kasutan kas oma inimesi või vaat nõustajana minul on privileeg, et mul on olemas superviisor ja perekeskuses on üle 10 nõustaja, kellest mõni ikka on parajasti kahe kliendi vahel, nii et kui on äkiline sööst, sest mõned klientide lood ju äratavad üles omaenda vanu tundeid ja eriti sellist ahastust ja abitust ja et siis saab kohe kellestki kinni haarata ja öelda, et kuule, et sellist lugu pole ma küll kunagi läbi elanud ja nüüd ma olen omadega päris sassis. Et ära tunda see sama, mis ka klientides on, ise endas on nagu väga, väga vajalik, sest et kui ma seda endas ära ei tunne, siis ma ei saa ka aru, et mis teise inimesega toimub. Jah,
sa kasutasid siin sellist sõna nagu superviisor, mis ei pruugi olla arusaadav kõikidele inimestele, kes see superviisor on. No nõustajate jaoks ta on siis selline inimene, kellega rutiinsel alusel ilma, et oleks vaja mingisugust eraldi korraldust perioodiliselt arutatakse seda, et mis ja kuidas minuga toimub vahete vahel siis mõne konkreetse looga seoses vahete vahel kas elu või teised inimesed müksivad kuskile sellisesse olukorda, et nõustaja peaks oma töös vahe tegema. No näiteks meil räägitakse võileiva põlvkonnast, on inimesed, kelle vanemad jäävad vanaks ja nõuavad hoolekannet ja lapsed on veel noored ja nõuavad hoolekannet ja nüüd ema, kes siiamaani on voodihaige isa eest hoolitsenud, on insuldi saanud, koormus läheb tohutu suureks ja sellistel perioodidel peab leidma mingi sellise lahenduse, kus nüüd see sama nõustaja, kes on korraga ema ja tütre rollis tohutult ülekoormatud, ei tegeleks samasuguste inimeste probleemidega, mis käivad tal päris selgelt üle jõu. Et vahel on superviisori asi ka öelda, et nüüd mingiks ajaks korralda oma elu ümber ja arutama, kuidas seda teha. No küsisin tiivest seda lihtsalt põhjusel, sest et enamasti võib ka sellistes kriisiolukordades inimestel tekkida ettekujutus psühholoogist kui supermanist või superwomanist. Ehk siis me oleme samasugused inimesed oma kõikide nende teemadega, mille puhul me lihtsalt oleme omandanud oskuse kuidagi nendest lahti saada või kuidagi nad ületada, lahti harutada, ehk siis see on see, mis eriala meile annab. Aga see ei tähenda seda, et me oleksime nagu teflonist või mingist erilisest materjalist ehitatud ime inimesed, kes on väljaspool kõike seda, mis inimlike muresid ja vaevasid võib-olla puudutab. Aga meil on tulnud üks küsimus. Inimene on eneseisolatsioonis. Loomulikult sajad töötajad kohe huvitavad, kes ta niisugune on, järelikult ta on kokku puutunud kellega, kelle eest tuleb kohe pagema hakata. Aga eneseisolatsioonis olles on küsimus, kuidas toime tulla olukorraga, kus kodus on rööp rähklemisega tegemist, kus üks suum järgneb teisele. Ja täpselt see sama olukord, mida Tiiu just äsja kirjeldas, et ei tea, kuhu pole joosta, kuna kõik asjad on kuhjumas ja ei ole nagu ka seda refleksi, et 5 minutit enne magama jäämist, pea padjale heitmist ise endale sisendada, et oi kui tubli ma ikka olen, oi kui hästi ma tulen välja, pigem vastupidi. Mõelda sõudusega, mida homme kõik tuleb hakata jälle otsast peale tegema. Nii siis kuidas öelda inimestele, kes ja praegu noored emad, kes ka ülikoolis töötavad ja kus nad pead vastama kõik võimalike füüsika, astronoomia, keemia ja muudele küsimustele, millest nad pole õrna aimugi kooli programmi mõttes. Ehk siis see surve hakkab kasvama juhul, kui on jälle vaja kuhugi kapselduda, ja siis mida ja mis moodi võiks välja näha see sõnum inimestele, kes peavad istuma 4 seina vahel ja hakkama saama kõigi asjadega pluss veel tööülesanded sinna juurde. Ma mõtlen seda, et jätame kõrvale selle olukorra, kus täiesti selgelt
olukord ületab inimvõimete piirid. Mis on kodus vähemasti esialgu väga keeruline, on selline ülekoormus meie vajadusel otsustada. Kui on, kui ma olen käinud ühes organisatsioonis tööl mingi aja, siis mul on väga palju niisuguseid hetki, kus ma otsustused olen varem ära teinud, nimetame seda rutiinideks. Ma ei pea hommikul mõtlema, mis kell ma üles tõusen. See tegevuste jada läheb automaatselt. Ma ei pea mõtlema selle peale, mis järjekorras ma loenguid pean, sest tunniplaan on ette tehtud. Aga kodus vähemasti esialgu on pidevalt vaja teha otsustusi, et mis järjekorras ma midagi teen, kas enne seda, kas siis teist ja mida rohkem õnnestub rutiine tekitada. Ma mõtlen positiivses mõttes selliseid hetki, kus ma teen otsustuse ära, et ma teen selles järjekorras isegi kehva rutiin on parem kui rutiini puudumine. Ja kehva rutiini saab alati muuta, aga kaost on muuta väga raske. Nii siis esimene teema on see, et on vaja teha mingisugune plaan. Ja sellest tõenäoliselt tuleb kõrvale kalduda aeg-ajalt, aga kui plaan on olemas, siis kohe vaimne koormus langeb kõvasti. Teine teema on nüüd, võiks siis minna sildi alla inimlik kõrkus. Kõlab väga halvasti, aga kui ma tahan teha kõiki asju perfektselt ja hästi, siis ma võtan endale üle inimliku koormuse, et jumala sarnane olemine on üks väga kõrk eesmärk ja see tavaliselt annab meile vastu näppe. Nii siis eriti, kui on selline kiiresti muutuv olukord ja palju asju on vaja teha, siis tasuks pigem olla alandlik ja juba ette leppida sellega, et perfektselt ma kõigega hakkama ei saa. Ja sel juhul kaob ka ära vajadus ennast õhtul kiita. Minu mõelest soovitus, et enne voodisse heitmist ütle endale, et küll sa oled tubli, on väga kahtlane. Perfektsionistid ei suuda seda mõtet nagu nii mõelda, aga see kohustus oma tublidusele mõelda annab müksu mõelda sellest, kuidas ma täna ikka seda teist ja kolmandat halvast tegin. Nii et pigem on sellest kahju. Ja sellistes olukordades ma kasutaksin tugipostina niisugust mõtet, et ma saan teha selles olukorras nende ressurssidega seda, mis on minu parim ja rohkem ma ei saa. Ja rohkem ei olegi mõtet ponnistada. Mm-hmm. Jah, see kaks asja, mis kohe nagu sinu jutust esile saab tuua, on tõepoolest see perfektsionistlik, ehk siis kõike alati parimal moel tahta püüdev tegevus ja käitumine, mis ei ole just kõige mõistlikum mõte, ehk teisisõnu, ei ole mõtet endale omistada kõike väga hästi hakkama saamise olendina tegutsemist. Ehk siis igal juhul tuleb vead, siis alati võib leida midagi, mis on jäänud tegemata. Ja kogu see teema taandub ka siis sellele, kuidas eksimustele reageerida. Ja ilmselt osa inimesi pigem raevukalt näitavad näpuga teiste eksimustele, aga on ka inimesi ja need on väga palju, kes ise enda eksimuste puhul muutuvad kohtumõistjaks ja tahavad karistada ise ennast. Ehk siis selle taga ongi see nõue,
olla alati tubli. Ma arvan, et mõistlikum on ka valmis olla juba definitsiooni järgi sellele, et ei saa hakkama, aga see ei tähenda seda, et ma ei teeks. Ja nõnna siis, kui osata kombineerida seda asjaolu, et vead on alati parandatavad ja kombineerida ka selle teadmisega, et ei ole midagi sellist, mis noh, hävitaks kas teiste inimeste elus või maailmas kõik asjad ära, siis ilmselt saab väga rahulikult rahumeelselt seda teha. Ja teine, mis sinu jutus oli väga oluline, on see, et rutiinide loomine, ärevus ja hirm on enamasti seotud sellega, et ma ei suuda kontrollida selles tähenduses, et mul ei ole seletust, mis toimub minu ümber. Ja võt rutiin ja plaan on siis see, mis võimaldab nagu väga hästi struktureerida, ehk siis anda mingi sisu sellele, mis toimub ümber. Ja see rahustab. Ehk siis, kui on miski, mis on ülemäära hirmutav, siis kui on olemas välja mõeldud plaan või viis, kuidas tegutseda, siis kaob see hirm ka natukene vähenemise suunas ja see on lihtsasti ja hõlpsasti kontrollitav. Ehk siis nõnna siis ka selle praeguse COVID-i ajal on mõistlik mitte niivõrd paanitseda, kui on lähtuda sellest, et on võimalik vältida, on võimalik hoiduda ja mõte, mis võib tunduda küüniline, et kui ka juhtub nii, siis on tõenäosus, et ma tulen välja, saan terveks ja nii edasi, nii edasi. See, mis nagu rahustab, mitte aga üks must koll, kes kuskil tuleb ligi ja teeb midagi halba. Aga jah, see hea küll, ärme siis õhtul jää magama selle teadmisega, et ma olen hästi tubli. Aga ilmselt lohutan ka ennast selle mõttega, et siin kuskil ligidal on ikkagi, kes on tubli ja see võimaldab ka siis oletada, et kui ma tunnen, et ma ise ei ole tubli, et siis vähemalt on keegi, kellega saan rääkida, kes on tubli ja ta ütleb mulle siis ka seda, et kuidas olla ja hakkama saada. See tubli sõna on midagi sellist, millega mul endal on raske hakkama saada. Kui öelda kellelegi, et ta on tubli, siis see iseenesest tähendab enese temast kõrgemale seadmist. Minul on voli otsustada, kas keegi on tubli või ei ole. Ja kui see mõttekäik, et kas ma olen tubli või ei ole, mu oma peas liiga palju ringi käib, siis ma peaksin kahtlustama ennast selles, et mingil moel ma olen dissotsieerunud täiskasvanud inimeseks ja lapseks, võt laps on see, kes kontrollib, kas ma olen hea või ei ole, selle kaudu, kas keegi teine ütleb talle, et ta on tubli või ei ole. Sellepärast esimeses teises klassis kõik tahavad jõulu näidendis esineda ja tüdrukud on õnnetud, kui neid lumehelbekeste tantsu ei võeta. Ja kuskil algkooli lõpuks meil ikkagi tekib see oma enda joonlaud, mille järgi me hakkame otsuseid tegema ja viiendas klassis ei taha enam keegi esineda. Olete tähel pannud oma laste juures. Nii siis, kui ma seda tubliduse mõõdupuud vahet pidamata pean kasutama, siis see viitab sellele, et mu oma enda joonlaud on ära kadunud või on liiga lühike või et siis peab mõnikord vaatama, et kuhu see eneseusk on kaduma läinud, et miks ei julge enam nagu ise seda oma tunnet usaldada ja peab väljast küsima. Okei. Ta kasutasid sellist sõna nagu dissotseerunud, mis ära sellest, et tuleb tähendab seda, et on toimunud nagu mingi lõhestumine või on tekkinud kaks tükki, üks on näiteks see täiskasvanu mõtte, mida teine on see lapse mõtte ja see kaks rolli ei mahu nagu
päris hästi ära, sest üks tahab ühte ja teine tahab teist, üks tahab pulgakommi, aga teine tahab, ma ei tea, mingit saavutust, ehk siis tekitab väikese probleemi inimesed. Aga noh, nii või teisiti see eneseusaldus, kuidas ma seda eneseusaldus siin väga leian, kui alati on keegi ja mulle seda hõõrutakse nina alla, kes on minust nagu võimekam äkki, kes on töökam, kes on tubliim ja kuidas ma saan ennast usaldada, kui mul tekib ju mõte, et ma olen üks õnnetu, mannetu, kehv inimene ja mida ma siin ülikoolis üldse teen, oleksin mööda koridori seina ääri käima ja ka siis, kui on tööpäev läbi, et keegi mind ei näeks minu mannetuses õnnetuses või mis moodi ma seda eneseusaldust nii väga tekitaksin enda. No, eneseusaldus ja upsakus on kaks väga erinevat asja. Eneseusaldus saab tekkida siis, kui ma ise endaga kõigi oma puuduste ja vuurustega ära lepin. Aga see ei tähenda seda, et ma ise ennast imetlema hakkan ükskõik kumba asja pärast. Eks see on ka mingisugune küpsuse teema, et noorena me kõik tahame olla midagi rohkem, lapsena muide eriti. Kõik meie põlvkond tahtis saada kosmonautiks ja no, kui kosmonautiks ei saa, siis vähemasti arstiks või õpetajaks. Nüüd see noored tahavad midagi muud. Aga mingisugusel ajahetkel saab selgeks see, et mis on see minu võimekus siin maailmas, et ühel päeval tuleb teadmine, et olümpiavõitjad minust enam ei saa, ma olen juba liiga vana. Ühel päeval tuleb teadmine, et paindlikkus on hakanud kaduma, et tuleb hoolega vaadata, et ma liiga jäik ja rigiidne ei oleks. Meie siin sinuga oleme juba selles vanuses, et aegajalt tuleb vaadata, ega ma liiga palju ei lobise. Pidurid hakkavad ära kaduma. Aga et ega me ei armasta ju ise ka teisi inimesi mitte sellepärast, et nad on ideaalsed. Pigem vastupidi. Ma ei tea, kus meestega on, aga kui on mõni naine, kes on pidevalt täiesti laitmatult meigitud ideaalse figuuriga, räägib ainult kuldseid sõnu, teeb kõike õigesti kuhugi hiline, midagi tal ei ebaõnnestu, isegi tass ei kukku kunagi maha, see ajab kangest vihale. Et need inimesed, keda me imetleme, neid me eriti ei armasta ja need, keda me armastame, neid me jälle kõiges kindlasti ei imetle. Nii et vahel on valida, et kas imetlus või armastus ja kui inimeste käest küsida, et kumba nad teiste käest rohkem ootavad, siis armastust, aga sinna mahuvad väga hästi meie vead ka sisse. Nende pärast ei tasu nii väga paanitseda. Andeks tasu paluda küll, kui ma olen sigaduse teinud kogemata. Jah, kus üles andestamist ja andeks palumist võib ka enda puhul rakendada, et ma palun ka ise endalt andeks, mis ma olen teinud, aga Tiiu puudutas ühte ülimalt olulist omadust, mis on igasuguste ärevuste juures ka oluline ja hirmude juures seal juures. Et nimelt see enese aksepteerimine. Vot kui on kaks ideaalset kuldmuna inimestena, kelle pole ühtegi viga ja ongi nii, siis need kaks inimest ei saa kuidagi omal suheldud, sellepärast, et see, mis meist tekitab armastuse või sümpaatiatunde, on arusaamine, et tal on inimlikud omadused. Teisisõnu, tal on mingid asjad, mis ei ole ideaalsed ja perfektsed. Ehk siis see enese aksepteerimine tähendabki muuhulgas ka seda, et ma tean, mida ma enam ei saa või mis ei ole minu piirides ja mis minu võimalustes on. Ehk siis see on üks olulistest tarkustest, mis inimest aitab ja nimelt,
et on rohkem tegevusi, omadusi, mida ma iialgi ei saa ise endale. Ehk siis ei ole minust ei kosmonauti, ei Nobeli preemiat ja see, mida sa ka vihjasid, et ükskõik, kuidas ma oma keha ökoloogilisusest eemale lähen ja asendan üha sünteetilisemate asjadega, siis see veel ei tähenda seda, et ma muutun üha ilusamaks ja ilusamaks. Ja tõenäoliselt ongi nii, et see probleemide pundar, mis inimesel tekib, on ka suuresti taandatav olukorrale, kus ma nagu ise endale sõnastan mingid eesmärgid teadmata, et ma neid ei saaksid kunagi ei saavutada ka kätte ja parem on tõepoolest olla see tagasihoidlikum ja alalhoidlikum teadmisega, et mitte kõik ei ole minu jaoks. Ja need laste puhul on ju see, et kõik teed on lahti. Aga lapsed ei tea sel hetkel, et ei ole nii. Ei ole olemas sellist maailma, kus kõik teed on lahti. Ikkagi on mingi tee sinu jaoks kinni ja nii jääbki. Ja sellepärast vist just nimelt see Tiiu poolt öeldu, et olla nagu nendes ootustes ja tahtmistes mitte kinni sellistes suurtes ideaalides ja unistustes, et kuhu kõik võiks meil jõuda, siis noh, pigem on realistikum see senaarium, kus noh, ei saa, ei jaksa, ei jõua ja kui nii, siis vähenevad ka kõik need asjad, mis tekitavad suur stressi või pinget, et ma nui neljaks pean seda teist või kolmandat saab. Ja ma arvan, et ka ülikoolis endas organisatsioonid ja eriti organisatsiooni all organisatsioonide juhid, noh, kui nad märkavad inimestes seda, et noh, juba keel vestil ja pingutus ületab igasuguse füüsilise mõeldava piiri, siis ei ole mõtet halvustada seda, kui inimesed ei jaksa või ei suuda, vaid pigem vastupidi aidata inimest selles osas, kuidas leida see asi, mis paremini õnnestub. Ehk siis mitte seda pidi, et karista lõputult ise ennast ja teisi sellega, et ei jaksa ja ei suuda ja ei jõua, vaid leia see, milles ma jõuan, milles ma suudan ja milles ma jaksan. Kõlab nagu vist paremini. Ja siin on ka üks chatis küsimus, et kas on õige see, et ülikoolis töötamine võimaldab tunda ennast õnnelikumana sellepärast, et õppejõud tunnetavad seda, et nad annavad midagi tudengitele sulgudes. Ma ütleksin nii, et mitte ainult õppejõud, vaid ülikool on tervik. Need kõik inimesed, kes meie kõrval on ka akadeemilised ja see jaotamine, mitte akadeemiline on minu kõrvale väga vastik tegelikult, aga ma saan aru, et see ei ole pahatahtlik. Ehk siis iga ühe jaoks on mingi tegevus, millest ta on suurepärane. Mulle meeldib vaadata ühes kaubanduskeskuses inimest, kes tirib neid õnnetuid ostukorve edasi tagasi sealt platsi pealt poodi ja ta teeb seda naudinguga. Lihtsalt sel põhjusel, et see on imeline töö. Ta teeb seda moodi lainetades ühe kaupa, kümne kaupa. Eks ta kogu aeg tunneb mõnu sellest, mis ta teeb. Ja sellepärast ka selles ülikoolis olemine, jah, teistele andmine ei tähenda mitte ainult õppejõudusid, vaid teistele andmine tähendab ka kõiki inimesi, kes meie kõrval töötavad, kes igal juhul midagi annavad endast ära. Ja see nagu mentaalsus meid tervikuna vaadata on hästi vist oluline ka organisatsioonis tunda, et iga ühe jaoks on tema roll ja see roll, kui ta teeb seda mõnuga, siis see ongi see, mis teeb inimese õnneliku. Kas Tiiu võib öelda niimoodi, et mida õnnelikumad inimesed on selles tähenduses, et nad oskavad omistada oma tegevusele mõtte, et inimesed nende ümber on need, kes on kuidagi hea tahtlikud ja ei halvusta nende eksimusi. Kas see oleks see, noh, kuidas öelda, ideaalne organisatsioon ja meie olek, kus me saaksime paremini ennast tunda ja hakkama? Või kuidas sulle tundub? Ma arvan, et mida õnnelikum on inimene, seda vähem ta teeb pahandust ja seda vähem ta rapsib. Aga ideaalset organisatsiooni ja ideaalselt õnneliku inimest
ei ole olemas. See on loodusseadustega vastuolus, nii siis õnneks või kahjuks alati on arenguruumi. Me oleme jõudnud kella 11. Ja arenguruumi veel vist enam ei olegi jäetud, et võime oma jutte veeretada veel, aga ma usun, et põhimõtteliselt see võimalus nagu hommikukohvi teemalistes sarjades lisalt osaleda kõiges selles, mida võiks pakkuda sellised vestlused, kas midagi uudset või äratundmisruumu, on vist see, mida on ju ka vaja. Ja eriti inimestel, kes noh, nagu muidu ei satugi sellest oma oravaratast väljapool, et kogu aeg on mingi tegevus ja nõue. Et ma arvan, et sellised pausid vestlemisega ja vestluse ees on vist head ja tähtsad. Ja loomulikult lugupeetud kuulajad ei ole teisi erialasid kui psühholoogia, mis pakub nii palju kõigile teile ja ka meile. Aitäh! Ma nüüd vist lehvitan teile kõigile. Kadri vaatab sealt ka vastu aknast ja jääme siis nägemist, sest ma ei esinda mitte ise ennast, vaid ma usun, et me esindame inimesi, kes aegalt tulevad jälle ekraanile ja siis hommiku kohvide saate sarjas on teil mõnus kohvi juua ja kuulata ja osaleda selles, mis me siin teeme. Kõike head teile.